siang Ibu, dengan saya Adinda Filiani sebagai apoteker. Ada yang bisa saya bantu? Begini Bu, saya merasa saya sedang hamil, jadi saya tidak berani minum obat sembarangan. Makanya ini obatnya aman kan untuk ibu hamil? Oh tentu Ibu, obat ini sudah saya resepkan. Saya berikan Ibu obat flu musil. Sama-sama Ibu, semoga lekas sembuh. Nanti ditunggu di kasir ya, dijelaskan oleh Selamat siang Ibu, dengan saya Adinda Filiani sebagai apoteker. Ibu boleh saya tahu nama Ibu siapa? Nama saya Hajar Hatati, Berapa usia Ibu? usia 27 tahun. Baik, ada yang bisa saya bantu? Begini Bu, saya merasa tenggorokan saya ini sakit dan gatal. Sepertinya saya batuk karena saya juga lemes banget. Apakah batuk yang Ibu rasakan terdapat dahak atau tidak? Sepertinya batuk berdahak. Soalnya di tenggorokan ini seperti ada lendir tapi sulit keluar. Jadi rasanya engap sekali. Sudah berapa lama Ibu mengalami hal ini? Sudah dari kemarin. Apakah sebelumnya Ibu sudah meminum obat? Oh, saya belum minum obat apa-apa. Karena kebetulan saya sedang hamil, jadi saya tidak berani minum obat sembarangan. Makanya saya kesini. Boleh saya tahu berapa usia kehamilan Ibu? Sudah 2 bulan, Ibu. Boleh tahu sehari-hari apa yang Ibu lakukan? Kebetulan saya ibu rumah tangga, jadi saya diam di rumah saja. Apakah Ibu mempunyai alergi obat? Oh, tidak ada alergi. Baik Ibu, saya akan resepkan obatnya. Harap ditunggu sebentar ya Bu. Ibu, ini obatnya aman kan untuk ibu hamil? Oh tentu Ibu, obat ini aman karena saya memberikan obat yang sesuai dengan kondisi Ibu. Oh, baik. Tapi mungkin ada efek samping yang lain? Oh tentu Ibu, obat ini memiliki efek samping seperti diare atau mual, tetapi ini pun tidak selalu terjadi pada tiap pasien. Oh baik Bu, terima kasih. Maklum ini kehamilan pertama jadi cukup khawatir. Tidak apa-apa Bu, wajar untuk khawatir. Baik Ibu, obatnya sudah saya resepkan. Saya berikan Ibu obat flu musil dan vitamin penambah darahnya. Ibu bisa menebusnya di kasir nanti. Untuk penggunaan dan lainnya akan dijelaskan oleh asisten saya ya Bu. Dan ini nomor antrian nomor 1 ya Bu. Iya Ibu. Nomor antrian 1 Oh, saya Ibu. dengan Ibu siapa Bu? Dengan Ibu Hajar Hatati. Baik Ibu, di sini apoteker telah memberikan obat flumisil dan tablet tambah darah ya Bu. Untuk harganya 85.000 untuk flumisil dan 10.000 untuk tablet tambah darah, jadi totalnya 95.000 ya Bu. Oh, ini uangnya 100.000 ya Ibu. Baik, ini kembaliannya 5.000 ya Bu. Sekarang biar saya jelaskan ya Bu untuk obatnya. Silakan Ibu. Jadi obat flumisil ini merupakan obat kapsul ya Bu. Obatnya diminum 3 kali sehari 1 tablet setelah makan. Jangan lupa untuk penyimpanan di suhu ruangan dan jauhkan dari sinar matahari langsung. Lalu untuk tablet tambah darahnya diminum sekali sehari saja setelah makan. Jika dirasa ada efek seperti diare atau mual, itu hal yang wajar ya Bu, dan tidak selalu terjadi pada setiap orang. Baik Ibu. Oke Ibu, ada yang ditanyakan? Apabila batuk saya sudah reda dan obatnya masih tersisa, apa saya harus menghabiskan obatnya atau tidak perlu ya Ibu? Oh, boleh diberhentikan ya Bu, karena obat ini bukan antibiotik, jadi tidak perlu dihabiskan jika dirasa sudah sembuh. Baik Ibu. Terima kasih Ibu. Sama-sama Ibu, semoga lekas sembuh ya. Selamat siang Ibu, dengan saya Wildani Zakia sebagai apoteker Ibu. Boleh tahu dengan Ibu siapa? Nama saya Sekar. Usia Ibu berapa ya Bu? Usia saya 70 tahun. Oh, baik Ibu, ada yang bisa saya bantu? Gini Mbak, tenggorokan saya teh gatal. Kalau batuk teh tekan dada jadi sakit. Gak bisa napas dah Ibu mah.
Ibu batuk, ada dahak yang ikut keluar atau hanya mengganjal saja ya Bu di tenggorokan? Nggak ada Mbak, tapi tenggorokan saya gatel banget. Kira-kira Ibu batuknya udah berapa lama Bu? Kayaknya sudah 2 harian. Sebelumnya sudah menggunakan obat apa Ibu? Belum minum obat apa-apa saya teh. Minum air hangat doang, nggak pengaruh. Oke, baik. Kalau begitu, ada riwayat alergi atau memiliki penyakit berat Ibu sebelumnya? Tidak punya alergi apa-apa. Tapi saya teh darah tinggi. Kemungkinan itu adalah efek dari obat anti hipertensi yang Ibu gunakan, ACI inhibitor. Baik, Ibu akan saya resepkan obatnya ya Bu. Mbak tunggu. Harganya teh berapa? Untuk harga Alka Plus DMP sirup 55.000 Ibu. 55.000? Mahal ya? Tidak ada yang murah. Saya mau beli buat cucu saya juga nih. Oh baik, kalau begitu saya resepkan Sanadril DMP saja ya Ibu. Halo Adek, boleh tahu dengan Adek siapa? Aduh Bu, nama tuh Baik, apa yang Adek rasakan saat ini? jadi gini Bu, aku mau makan belakangan ini asal ngemut, terus jadinya urusan deh. Begitu ya Dek. Sepertinya si Adek kekurangan nutrisi Bu. Sebentar ya Bu, saya tuliskan resepnya juga untuk si Adek. Baik Bu, tapi mahal gak Bu obatnya? Soalnya nenek saya juga butuh obat itu Bu. Tenang saya memilihkan obat yang terjangkau, hanya vitamin. Iya Bu. Nah Ibu, Adek sudah saya resepkan obatnya. Nanti ditebus di kasir ya, dijelaskan oleh asisten apoteker saya. Ini resepnya. Iya Bu, terima kasih Bu. Terima kasih kembali Ibu, semoga lekas sembuh. Nomor antrian 2. Ya, kami Bu, kami. Dengan Ibu siapa, Bu? Dengan Ibu Sekar dan cucu saya, Baik Ibu, di sini apoteker telah menuliskan resep untuk Ibu dan adiknya. Harganya 18.000 untuk Sinadril DMP dan 2.000 untuk vitamin B kompleks. Total harganya 28.000 ya Bu. Ini 30.000. Baik Ibu, ini kembaliannya ya Bu. Baik Mbak. Jadi apoteker meresepkan obat Sinadril DMP untuk Ibu. Obat ini bentuknya sirup agar Ibu lebih mudah meminum. Dan obat ini diminum 3 kali sehari setelah makan. Untuk penyimpanan sendiri, Ibu bisa menyimpannya di suhu ruangan dan dijauhkan dari sinar matahari langsung. Untuk efek sampingnya teh gimana Bu? Kan saya teh punya darah tinggi. Ibu tidak perlu khawatir dengan riwayat penyakit darah tinggi Ibu karena obatnya sudah disesuaikan dengan kondisi Ibu. Kalaupun terdapat efek seperti pusing, mual, muntah, sakit kepala, ini tidak terjadi pada setiap orang ya Bu. Baik Mbak. Iya Ibu, mungkin ada yang ditanyakan lagi? Nggak ada Mbak. Terima kasih, nggak ada Mbak. Baik, kalau begitu sekarang saya akan menjelaskan obat untuk cucunya ya Bu. Nah, ada ini obatnya vitamin B kompleks, diminum 3 kali sehari setelah makan. Jangan lupa untuk diminum secara rutin 8 jam untuk Ibu dan adik. Kalau obat itu misalnya apa Bu? Obat ada ini termasuk vitamin, jadi tidak ada efek sampingnya ya. Gitu. Terus cara minumnya sama obat yang saya nggak Bu? Iya dek, betul, sama dengan obat neneknya ya, disimpan di suhu ruangan. Oke, Terima kasih baik ya. Bu. Terima kasih. Terima kasih. Pulang. Ya. Terima kasih kembali, semoga cepat sembuh ya Bu, dek.